What's our plan? Our plan. You're not an apprentice anymore, boy. So study your surroundings. Devise your own plan. I'm not here to hold your hand. Did you see the expression on that fat old cleric's face? Que diable? Merci. Que Dieu vous bénisse. Agile, mais probablement simple d'esprit. Testamenti, legis prophetarum et apostolorum unum esse actorem Deum omnipotentem credo. Haec tibi fides augeatur a Domino ad veram et aeternam beatitudinem, carissime frater in Christo. Amen. Move! Out of my way. One side. Introibo ad altare Dei, ad Deum qui vivificat iuventutem meam. Iudica me, Deus, et discerne causam meam de gente non sancta. Ab homine iniquo et doloso erue me, quia tu es, Deus, fortitudo mea. Quare me repulisti, quare tristis incedo, dum affligit me inimicus? Emitte lucem tuam et veritatem tuam. Ipsa me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum, et in tabernacula tua. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et terram. Introibo ad altare Dei, ad Deum qui laetificat iuventutem meam. Iudica me, Deus, et discerne causam meam de gente non sancta. Ab homine iniquo et doloso erue me, quia tu es, Deus, fortitudo mea. Quare me repulisti, et quare tristis incedo, dum affligit me inimicus? Emitte lucem tuam et veritatem tuam. Ipsa me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum, et in tabernacula tua. Adiutorium nostrum in nomine Domini, qui fecit caelum et Ad Deum qui laetificat iuventutem meam, iudica me, Deus, et discerne causam meam de gente non sancta. Ab homine iniquo et doloso erue me, quia tu es, Deus, fortitudo mea. Quare me repulisti et quare tristis incedo, dum Wait here. See that we're not disturbed. Cevert. Monsieur Latouche, I'm here to see the King of Beggars. Come with me. The intrigues of rats! Pompous fool, if I could lay my hands on him. Well, what's so important you had to pull me away from my daughters? You all right, monsieur? Too much of the king's champagne? Cevert, come away! Introibo ad altare Dei. Ad Deum qui meam, iudica me, Deus, et discerne causam meam de gente non sancta. Ab homine iniquo et doloso erue me, quia tu es, Deus, fortitudo mea. Quare me repulisti, et quare tristis incedo, cum affligit me inimicus? Emitte lucem tuam et veritatem tuam. C'est bien, parce que nous, on pensera à toi.